vanemad tegid õigesti, et nad tõid mind ilmale, kasvatasid ülesse, koolitasid mind. Väga eestimeelselt kasvatasid, rääkisid selle ajal, hallil nõukogude ajal, päris Eestist, päris asjadest, õigete terminitega. Ja ka kaudselt juhatasid nad kiriku juurde mind. Isa rääkis alati lugusi, kuidas ta kuidas alati kirikusse mind ja kingad pandi ainult kirikus jalga, mitte mujal. Ja samas ta rääkis, et esimesed püksid või ülikonna ta sai leeri ülikonna. Ja alati, kui ma vanasti maal käisin ja kirikus mööda sõitsin Jaagupi kirikust, siis ma alati vaatasin selle peale teadmata midagi. Mõtlesin, see peab ikka üks püha paik olema, et sinna pandi kingad jalga. Ja samas mõttelaadis nad kasvatasidki mind ülesse. Kui ma ka koolis ei saanud võib-olla kõige paremini hakkama, siis isa ütles, et ega kolm ei ole halb inne. Kes kolme saab, õpib tegelikult rohkem. Tähtis on see, mis sa sellega teed. Ja kui ma gümnaasiumisse jõudsin, ka siis oli huvitav, et isa oli lõpetanud külakooli 6. klassi haridusega. Tema oskas siis arvutada kera ruumale, kera pindale, mida mina õppisin 11. klassis. Et sellised positiivsed suhtumised Eestisse ja kirikusse minu vanemad andsid.